เราจะมีการไหว้สองรอบนะครับ รอบแรกเราใช้กระดาษขาวนี้ก่อนนะ แล้วรอบสองใช้กระดาษทอง รอบแรกใช้กระดาษเงิน จานหนึ่งแยกจากเสียออก แยกหญิงชายนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผู้หญิงมาทางขวามือผมนี้นะ ขวามือนะครับ ผู้ชาย อย่างยิ้มโป้งเราออก Oix gorngv mbuo nor huin bieqc biauv nor, หญิงซ้ายชายขวานะครับ Oix huin bieqc biauv bung หญิงซ้ายชายขวา ผู้หญิงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ หันหน้าเข้าบ้านนะ ก็เราโอ้ เตรียม bung ซ้ายขวา Mangc gaax haaix dauh mv gaengh duqv zeiv-gorngx daaih zorqv zeiv-gorngx ndaangc oc. Naaiv mbuo zoux i nzunc baaix, daauh nzunc longc zeiv-gorngx, hnangv nzunc longc zeiv-nziemv. รอบแรกใช้กระดาษเงินก่อนนะครับ กระดาษ baaix naanc baaix guangc baaix guangc oc. Hnangv nzunc naaiv mbuo baaix fuqv baaix loc เรื่องโชคเรื่องลาภนะครับ การไหว้ในวันนี้นะครับ รอบแรกเนี่ยเราไหว้คือปัดเป่า ไหว้ปัดเป่าสะเดาะเคราะห์สิ่งไม่ดีออกไปนะครับ แต่ไหว้รอบที่สองคืออัญเชิญสิ่งที่ดีเข้ามานะครับ รอบแรกเราปัดเป่านะครับ ปัดเป่านะครับ ปัดสิ่งรังควาน นั่นเจ๊โอ้ นั่นเจ๊ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ ยืนตรงนี้ก็ได้ ขอให้หันมาทางนี้พอ Mbuo mangc jienv ndaangc deix oc, mv ndaangc deix hnangv nor baaix mbuo la'haav daaih, daamh jienv naaic baaix duqv yaac hnangv nor oc. Ov, ih hnoi yie mbuo baaix hnaangx oc, mbuo duqv hoc hoc hnaangx mv benx wuov, ih hnoi yie mbuo baaix zouv ziepc njiec fingx Tin-Hungh, yie bun nyei faav daaih dauh daaih gapv hnyouv daaih naaiv, benx Tin-Hungh dorngx fingx, fin-fin deix gorngv mbuo, fin-jaa fungx naaic mbuo, mbuo tiux mei tiux naanc fin-saeng, mbuo tiux hlen fin-saeng mbuo, se beiv naanc mbuo tengx mbuo tiux guangc baaix zouv deix liuz, mv dangh mbuo baaix, baaix fuqv baaix loc nzuonx oc. Dorngx fingx gorngv mbuo njiec baamh daaih hoc jienv mbuo ih hnoi baaix, tengx baaix zouv deix beiv naanc oc. Dimv daaih dimv nzengc gorqv-mienh, gorqv-mienh daaih zaangc, dongh gorqv-mienh ninh jangv mienh daaih zaangc. Mbuo daaih daaih naaiv se daaih mbuo jienh dorngx fingx dongh mbuo biauv mingh tengx dimv cuotv mv benx heuc yiem mbuo biauv dimv cuotv. Mbuo buonv-sin kuaaiv buonv-sin daaih zaangc, daaih dauh horpc jaa mienh gunv yaac bienh fingx, dangc fingx, leiz fingx, yangh fingx, jiex fingx, dorngx fingx, ziepc nyeic fingx, Iu-Mienh yietc zungv jiex liuz, daaih dauh mv gorngv ndutv deix ndutv naaic nor, yie naaiv mbuo baaix mi'aqv. Baaix cuotv mienh dorng baac lic, mienh dorng sic dorng baac lic, baac lic yien baac lic, yietv baac lic nzengc. Baaix cuotv mienh dorng baac nzengc, mienh dorng sic dorng baac nzengc, baac nzengc yien baac nzengc, yietv baac nzengc nzengc. Baaix cuotv mienh dorng jiem gec, mienh dorng sic dorng jiem gec, jiem gec yien jiem gec, yien jiem gec nzengc. Baaix cuotv mienh dorng cien nqaeqv deic nqaeqv, nqaeqv zinh nqaeqv nyaanh, kaav zinh kaav nyaanh, kaav cai kaav doix, nqaeqv fuqv nqaeqv loc, nqaeqv cai nqaeqv doix, mv benx baaix cuotv. Baaix cuotv zuangx muonh dauh, baaix cuotv cin leih njiec sai deic leih sic sai, bienh nyaam baeqc kuv fei daaih lorngc daaih jaa ei jaa buoqc. Baaix cuotv domh guaix siuh guaix domh wuonh siuh baengc baaix cuotv nor, mv heiv mv leic nyei. Baaix cuotv tong jangx muonh dauh zaangc baaix cuotv, tong gueix buonv-sin daaih zaangc baaix cuotv nor, baaix cuotv mv gorngv daaih yietv nor, baaix cuotv mv gorngv daaih nyeic, baaix cuotv mv gorngv mv heiv mv leic. Mienh dorng baac nzengc, sic dorng baac nzengc, baac nzengc yien baac nzengc, yien baac nzengc sic. Baaix cuotv mienh dorng jiem gec, jiem gec yien jiem gec sic. Baaix cuotv mienh dorng kaav sic dorng kaav, kaav zinh kaav nyaanh, kaav fuqv kaav loc, kaav cai kaav doix, kaav naamh kaav nyouz, nqaeqv cai nqaeqv doix, nqaeqv naamh nqaeqv nyouz, nqaeqv zinh nqaeqv nyaanh. Weic dorngx fingx nduov dimv ceng dorh mienh buonv-sin daaih zaangc dimv cuotv. Baaix cuotv cin wuonh deic baengc, cin guei deic kaav, cin deic deic naamh. Baaix cuotv daaih yietv hov, baaix cuotv daaih nyeic, dorngx fingx mbuo fingx mbuo dimv cuotv baaix cuotv daaih baamh, dongh gorqv-mienh buonv-sin daaih zaangc, dongh gorqv-mienh nyei win-wopv, dongh mbuo jaa muonh daaih zaangc, dongh buonv-sin daaih zaangc. Baaix cuotv gorngv dimv ndorqc dimv ndeic, mv heiv baaix zuoqc cetv deic, hec zoux baaix zuoqc liouh linh baaix zeiv. Haaix nyungc mv benx, jangx hiaangx fingx orv zongv deix dengh mbuo sorngx nzaaux fingx dinh hnoi dinh mbuo, mbuo baaix cuotv tengx mbuo jaiv nzengc gorqv-mienh zuqc duih ningc jaiv guaix zuqc mienh gorngv deix naanc jiex liuz, ziex dauh yietc zungv jienv naaiv, ziex naaiv mingh ziex dauh yietc dauh zungv ndutv deix ndutv naanc, wuon daaih yaac mv taux mbuo, baengc daaih yaac mv taux mbuo, wuon daaih yaac mv zuqc mbuo, baengc daaih yaac mv zuqc mbuo. Ov, dauh dauh gorngv longx longx naaiv deix deix baeqv naanc, mbuo baaix jangx bun baeqc jin muonc yaac gorngv longx deix deix ov. Se naaiv mbuo bun daaih siou jienv, bun zunv mingh daaih longx daaih mingh buov, gorngv se baeqv naanc buov guangc oc. Mv nzunc naaiv daaih mbuo diemv jienv jiem-zeiv oc. รอบสองนะครับ รอบสองนี่จะเป็นการสิริมงคลนะครับ สิริมงคลมาประทับ กะละมัง hietv ndiev jauv นะครับ เดี๋ยวขอเป็นกระดาษเงินกระดาษทองเนาะ ของเนาะ เอ๊ะ ตัวเนี้ย อาจารย์ ว่าน้องคณะนี่ เมื่อกี้ อ่ะครับ ฝากก่อน เดี๋ยวไปกองรวมกันนะครับ อันนี้ปัดเป่าสิ่งรังควานเสนียดจัญไรนะครับ เอาไปเผาทิ้งเผาขว้างก่อนนะครับ โอเค Mbuo cunv taux naaiv, cunv cunv jienv daaih duqv oc, mbuo zuqc daaih dangh ba'laqc mienh camv haic, cunv jienv daaih. Mbuo cunv jienv daaih duqv, mbuo ganh daaih naaiv dangh mbengx jienv jaax haic. Oc, mv maaih naaiv dangh gu'nyuoz nor maaih. Mbuo oc, mv baac kuv baac loqc baaix mbuo nyei nyanc luonh nyanc mbaeqv oc, longc hnyouv oc, longc hnyouv. Duqv nzengc aqv. ได้ครบหมดแล้วทุกคนแล้วนะฮะ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ รอบสองนี่เราเรียกนะครับ ความเป็นสิริมงคลนะครับ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกโชค เรียกลาภนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์พร้อมแล้วนะครับ ทุกคนพร้อมนะ โอเค พร้อมแล้วนะครับ ทิ้งไปไหนอะ นี่ก็มานี่ ทั้งหมดกลับหลังหันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเรียกเข้า เรียกเข้านะครับ เรียกเข้า รอบสองนะครับ เดี๋ยวเราเรียกเข้านะ อันนี้เรียกความเป็นสิริมงคลเข้ามานะ เมื่อกี้เราเป่า ปัดเป่าทิ้งนะครับ เราหัน Baaix wuov, baaix jiex ziangh hnyangx aqv. Mv benx mbuo baaix guangc yaac zuqc mbuo baaix kuv baaix loc nzuonx oc. Ziangh hnyangx aqv, baaix nzuonx zien ninh zien guix wangc ninh m'nqorngv wangc guix. Baaix nzuonx njang ninh njang guix wangc ninh m'nqorngv wangc guix oc. Baaix dong mbenc dong, baaix naamh mbenc naamh, baaix fai mbenc fai, baaix baqv mbenc baqv oc. Yaac liuz m'nqorngv baaix nzuonx, dungx doic gorngv baaix nzuonx gorngv ndoh, jai doic gorngv benx, baaix dungx yiem nyanc baaix nzuonx gorngv faang. Mouz buv mouz loc baaix nzuonx cing buv zeiz loc, ei laangh liuc liuc cing jiem maanc nyaanh cing dorh maanc buv cing buv maanc loc. Dongh dauh in guoqv ngorc guoqv, nyaanh kangv nyaanh goux leih dauh, yiem zorng nyaanh goux, jienv doic baaix nzuonx gorngv cing buv zeiz loc, hungh buv zeiz loc, cing jiem maanc nyaanh cing dorh maanc buv. Loc naaiv maanc doix baaix nzuonx buv kai buv doix, maiv naamh maiv nyouh baaix nzuonx buv naamh buv nyouh, maiv zinh maiv nyaanh baaix nzuonx gorngv cing jiem maanc nyaanh cing dorh maanc buv cing buv maanc loc. Baaix nzuonx ei laangh liuc liuc, baaix nzuonx dangc mienh japc zangv, daaih dauh caux dauh, daaih dauh taux mueiz, daaih dauh jiex liuh maaih daaih baaix nzuonx kuv fing kuv zungv, njang fing njang zongv, dorngx mienh wuonh fing yuh dorngx nzaanx, dorngx lorngc wuonh zeih soux, dangh mbaeqv zeih bung baaix nzuonx, dorngx mienh buonv zinh daaih zaangc jiex liuh gorngv yangh hungh fangx gorngv mbaeqv hoc zinh. Daaih dauh m'nqorngv zipv jiem daaih guangc jiem duqv jiem dorc nyaanh duqv nyaanh, zipv jiem yaac duqv zipv jiem nyaanh yaac duqv. Baaix nzuonx jiem faang nyaanh faang, jiem ongx nyaanh ongx, jiem jiex nyaanh dangx, jiem biauv nyaanh biauv. Baaix nzuonx jiex liuh daaih dauh maaih biauv, daaih dauh maaih ziong maaih gorngv, daaih dauh maaih buv maaih loc, daaih dauh maaih fing maaih zongv. Baaix nzuonx m'nqorngv daaih yietv lorz, baaix nzuonx daaih nyeic, baaix nzuonx m'nqorngv jien ninh jien guix wangc ninh m'nqorngv wangc guix. Baaix dong leic dong, baaix naamh leic naamh, baaix fai leic fai, baaix baqv leic baqv. Baaix nzuonx jiem nyaanh dorh baeqc ninh lorh buoqc zunc faam zauv youh maac feix zauv zeiv-fun. Baaix nzuonx m'nqorngv naaiv mienh baaix nzuonx dauh dauh cong-mengh hiemc ndaangc baav mangc njiec ziouv. Koi juonh yaac duqv, koi zeiv yaac duqv, hnyouv nyienh jiem yiem nzueic fangx. Koi juonh duqv juonh, koi zeiv duqv zeiv, naamh nyouh dauh dauh cuotv daaih horh norh horh giv dauh dauh, naamh nyouh dauh dauh hiaaux lauh hiaaux zuqc, dauh dauh zingh zongv yaac daaih. Ninh mbuo mienh dongh kouv ganh aqv, dongh buonv baaix nzuonx, ei laangh luoqc liuc, dorngc jiem dorngc nyaanh ei luoqc, dorngc zinh maaz meix ei luoqc, zueiz juonh zoux zeiv ei luoqc, dorngc mungh zeiv mbaeqv, kungx gaax dongh buonv zinh daaih zaangc, jiem nyaanh zinh buoqc ngorc buoqc, dongh zaux zinh jaa buoqc ngorc, jiem gorngv nyaanh ngorc, zinh yietc buonv jaa zinh diev jienv nzoih baaix nzuonx, daaih dongh mienh gorngv dauh dauh maaih zinh maaih nyaanh, dauh dauh maaih buv maaih loc, dauh dauh maaih fing maaih zongv. Yietc liuz zien ninh se kuinx jiepc bung baeqv loc, jiepc bung baeqv loc mingh haaix bung haaix loc mingh duqv jiem duqv nyaanh, duqv buv duqv loc hnangv, bun haaix dauh ndortv buoz gorngv ngorngh jiex loc oc. Yietc liuz naaiv mingh zien dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih zongv, dauh dauh maaih buv, dauh dauh maaih zinh maaih nyaanh oc. Da'nyeic fingx jienv naaiv dauh dauh longx oc. Dauh dauh duqv jiem duqv nyaanh oc. Mv deix naaiv an wuov jiex bung oc, zeiv an wuov jiex bung oc. Zeiv an jiex bung oc mbuo. Mv deix naaiv mbuo buonv jiex bung. อันนั้น แต่ว่า เอ๊ะ ไม่มีลังมาใส่เลยนะ เอากะละมังมาให้ก่อน Mbuo gapv zunv naaiv oc, dangh mbuo naaiv, dangh mbuo zorqv wuov tongv daaih lorz. เอากระดาษทองนะครับ มากองไว้ข้างหน้านี่เลยนะฮะ ครับ กองครับ An jienv ga'ndiev ndau naaiv oc, an jienv. Jiem zaangv nyanc zaangv taux nqoi loh. Jiem zaangv nyanc zaangv taux nqoi. Wuov dimv nzoih naaiv. Weic longx haic loh, longx nzengc nyei. Zomv naaiv gu'nyuoz naaiv, ninh gorngv longx haic, gorngv dongh jaiv dongh deic gorngv zueiz nzengc, duqv daaih dongh gorngv deic dangx ih hnoi gorngv zunv. Tin kuv deic loc, hungh kuv tin loc, zinh jiem maac nyaanh mbuo bun yaac mbuo loc hnyouv, ei loc hnyouv mbuo bun njiec naaiv zomv mbaauh mbuo duqv nyanc liuz, se daaih dauh dauh maaih kuv maaih loc, dauh dauh hnangv jiem ziouc duqv, hnangv nyaanh ziouc duqv. Maaih nyaanh bun mbuo mingh zoux nyaanh wuonh. Mbuo hnyangx naaiv gueic baiv se dang mbuo hnyangx biei gueic orqc. Maaih gorngv mbuo nyanc gorngv mbuo aqv. อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเรานะครับ มาหยิบไข่คนละหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ส้มคนละหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็มาเอา เขาเรียกอะไร ขวัญเงินนะครับ ขวัญเงินนะครับ คนละหนึ่งถุงนะครับ ในนี้ประกอบด้วยเงิน 400 สตางค์นะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้มาหยิบคนละอย่างนะครับ ไม่ให้หยิบเผื่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องมารับด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้หยิบคนละหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ Yietc dauh yietc norm jaux, yietc norm sopv, yietc mbuoqc nyaanh oc. Naaiv ninh nyei nyaanh luonh janx-baeqc yiem naaiv naaiv. Bangc mbuo zorqv jaux ndaangc, mbuo zorqv somv, mbuo zorqv naaiv nyaanh luonh janx-baeqc oc. Yietc dauh yietc norm jaux, yietc norm somv hnangv oc. เข้าแถว oc, เข้าแถว dauh dauh duqv nzoih, เข้าแถวด้วยนะครับ ครับ Mbuo ขยับแถว jiex mv bung oc, yiem haav mv bung, nyei ซ้ายมือ mv bung naaiv. Mbuo simv deix norm dorngx dongh fatv cung bun mbuo maaih dorngx yangh jauv daaih oc. Koi jauv ga'naaiv oc, tov zuiz, koi jauv ga'naaiv bun mbuo cuotv naaiv. Oc, cuotv naaiv oc, cuotv norm dorngx oc, cuotv norm dorngx. Oc, duqv yaac ga'naaiv oc. คนละใบ คนละใบเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเอาเผื่อนะ ใครที่ไม่มาก็คือก็ไม่ได้นะครับ เป็นสิริมงคลของใครของมันนะ ไข่หนึ่งใบ ส้มหนึ่งลูกนะครับ ส้มนี่ก็หมายถึงส้มหล่นนะครับ โชคเป็นลาภนะครับ มีโชคมีลาภมาหล่นทับ เขาเรียกส้มหล่นเนาะ สำหรับเงินได้ไปนะครับ ให้เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ เป็นขวัญเงินนะครับ เป็นขวัญถุง ไม้มีอีกอันนึงนะ ไม้อะ ครับ ออกมาทางนี้เลย เสร็จแล้วออกมาทางนี้เลยนะครับ Mbuo duqv liuz ganh mv bung oc, njiec ndiev oc, nor koi jienv jauv bun nyei hnangv nor oc. Dauh dauh duqv nzoih oc, mv zuqc nzauh heix oc, naaiv dauh dauh duqv nzoih. Oc, nyanc dapv naaiv. Aeqv, jangx wuov nor, haaix dauh wuov longc liuz zeiv lo haaix. Oc, tov ประชาสัมพันธ์ oc, naaiv haaix dauh nyei กระเป๋า nyaanh ndortv wuov daaih zorqv naaiv oc. กระเป๋าของใครหล่นนะฮะ มาเอาได้ที่นี่นะครับ Naaiv haaix dauh nyei กระเป๋า nyaanh ndortv, maaih jienv nyaanh nyei nor, yie naaiv mbuo diuv ndortv, yie naaiv daaih naaiv zorqv oc. Oc, เจอแล้วใช่ไหม เจอเจ้าของแล้วนะครับ เจอเจ้าของแล้ว Maaih maanc kaux jienv แถว daaih oc. Naaiv maaih nzoih nzengc, bun duqv nzoih mbuo nzengc oc, zuqc zauh heix. Liuz jangx mbuo haaix dauh longc lungh hun longc wuoqc-zeiv gaengh daaih wuov cuotv gorngv nyei naaiv yiem naaiv, wuov siec gon naaiv, siec gon naaiv yiem naaiv. Somv naaic haaix nor nyanc duqv, nyanc duqv mbuo dangh lorz somv naaic. Somv naaic nyanc, somv jaux nyanc duqv oc, benx fuqv benx longc oc, nyanc duqv oc. Daaih nyaanh naaiv mv dungx nyanc aqv. Nyaanh naaiv siou jienv nziux mv bieqc. Mbuo mv hiuv liemh nyaanh nyanc naaiv nyungc daic. Nqaengx jienv jaang. อะไรนะ Nyaanh naaiv siou jienv an jienv mbuo กระเป๋า an jienv faang an jienv kapv oc. Benx fuqv benx longc ninh wuonc zinh wuonc nyaanh bun mbuo, wuonc jiem wuonc nyaanh bun mbuo. ซ่อมถังเหรอ นี่แต่เป็นลัง เดี๋ยวหมดเดี๋ยวผมเอาให้ Mbuo duqv fuqv duqv loc nyei, duqv somv duqv jaux duqv nyaanh nor, mbuo maaih gong nyauv fai mingh ga'hlen nor nzuonx duqv oc. พิธี daaih setv ziangx mi'aqv, liuz dangh la'haav deix nor, mbuo aengx maanc daaih, mbuo maanc daaih buov hung la'haaix oc. Ih hnoi naaiv ziangh hnoi muangx, mbuo nzuonx mingh, mbuo taux mbuo mienh muoz-doic haaix dauh oix buov hung naaiv deix se daaih buov duqv nyei, ziangh hnoi muangx oc. Ziangh hnoi muangx. Ziangh hnoi muangx oc, la'haav deix daaih zengc njiec, mbuo mv baac aengx duqv nzuonx mingh hnangv naaic oc. Naaiv mbuo mv dungx zorqv mbuoqc yietc dauh yietc mbuoqc hnangv, nyaanh yietc dauh yietc mbuoqc hnangv. Dangh ninh mbuo maaih la'haav nyei daaih, lungh aanx fai lungh muangx fai nor daaih nor, deix se mv baac maaih duqv jienv nzuonx hnangv naaic oc. Somv jaux gunv mingh nyanc nor oc, benx fuqv benx loc oc, benx wuov, benx wuonh benx ndaeqv, benx fuqv benx loc nyanc duqv. Nyaanh nor mbuo nzuonx mingh dapv jienv mbuo nyei กระเป๋า oc, dapv jienv faang, dapv jienv kapv, benx wuov nyaanh wuonh nyaanh ndaeqv, wuonh nyaanh wuonh jiem bun mbuo. Dapv camv duqv nzuonx camv. Gorngv jaav naaiv oc, mbuo biaa norm ziepc norm yietc norm mv baac duqv nyei, mbuo daaih บำรุงศาลเจ้า mbuo maaiz zeiv daaih dinh yangh mbuo nongc, aengx daaih la'haav nyei mienh mbuo duqv nongc, mbuo daaih la'haav mienh duqv nongc. เพราะว่า mbuo daaih naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv diem nyungc daaih naaiv, naaiv ninh mbuo zuqc maaih พร้อม, zuqc maaih hung bun meih mbuo, maaih zeiv bun mbuo cingx daaih benx baaix hnangv naaic. นะครับ ก็สำหรับคนที่ได้แล้วนะครับ สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ